Número 18. La repetición genera el dogma. El lenguaje del libreto se impone. La multitud es la jueza de los mejores ciudadanos. La carrera comienza a las 4 a.m. Las medallas necesitan cuellos fuertes. El placer supremo está en los calificativos. Las mejores copias tendrán los mejores mausoleos. Cambiar de cuerpo es cambiar de mundo. Hay que amar la esclavitud para no pensar en soledad. Abrazar escudos y banderas para el frío del alma. Prestar el corazón para masacrar al diferente. El abandono será premiado por la nación. Los orgasmos mucho más baratos que la comida. Menos preguntas y más certezas. Cuestionar trae penas. Las marionetas sonríen, la carne padece. La rabia necesita de un albergue débil. La reflexión no tuvo la oportunidad de hablar. Rumores.